An is sé an lína don chéadúir tá Áine ní Shleibhín ifigach forbarthe Gael-Taca an agdiach Gaeilge híos i gCorcaigh. Consáú Áine? Tá go húntaach gur maga consagatainig. A cearcaláir, fáilte go dtí an chláir. An féidir le insin dar éistóirí maiile lí céhíad Gael-Taca agus cad é an obair dhéanaan sibh. Bunaíodh sibh i 1900 a thugtó seach na bunaíodh? Sinné dúrché Thomas ar an bhód an is le breise sa hitú blian a bunaíoch me in 1987. De bhunig fearadar a bhean an Pádraig go Cuanacháin agus Pádraig Hammond agus reintíine eile an sa i gCorcaigh Gael-Taca heasta go hosáis agriocht a chur ar fáil a bheoch ann contaíochtúir an bobbal agus contaíochtúir de locht gnó dáach fánar hangil na úsáid go feicáile chós cóir fphobal. Dásamar as sin hosníamar in ifig an bheog agus hosnig Pádraig a chur íochail go mórmhór ar thugáilethe chun heastá taíochta dhéanam nu as gaige agus dar go húntaach leis an bhachta sin mar tá annachchuid istá taíochta ar fuid de tíre inis anamthe trí gaige agus sin tura na héibse bhí ag a Pádraig. Chomálas lei sin chur Pádraig íochail anmhór ar lucht gnó na carach agus an contains a gCorcaigh chun an gaige ósáid so cíine sin go raibh annachchuid bliana a hosnig ar says cóthíochtaí anam trí gaige agus cóíocht dáhangach go mór for áit na greibh gaelscoilena agus bhí anhaint ag a Pádraig le annachchuid na gaelscoilena a bunaíoch i gCorcaigh is in snáchtódí agus bhí fánar just an gail na spreaga agus bhí na spreaga chun an gail na labhart. Tá ansim mo gom san obair dhéanaan sibh go háirthe leis an airnal gnó go háirthe le tógáilí agus a bus éireann, you know. Cé nó hí an duine a chóir a tháinig sús leis an smín seo Pádraig go Cuanacháin, ne? Pádraig a ríist a tháinig sús go mórmhór leis an feachta sin gaige chur ar cúlan bhos. An smín a bhí a Pádraig ná dámach an gaige ag glúiseacht tríd na carach go gíoch daine gomach sé feicáileacht an bobbal go digach siad go raiach an gaige. Sin sais agus is socha níos cíntuair sin a plan stratéiseach a bheith bliana na gaige normalú na gaige go gíoch daine agus gomach sé mar go ná chuid den saoile go daine. An son le lucht gnó hosnig Pádraig sin agus an son rábhlíonn go lehain ar hosting mise sa fás caileach Pádraig farir cúpla bliana hin agus hosting mission son ina áit agus chumar tús le gradam Pádraig go Cuanacháin agus gradam Pádraig go Cuanacháin agus an rud agus an cospóir bhain leis an gradam son ná lucht gnó a gréasa chun an gomnú sa cinnte ach sais ahantas a hort a réine tágúsáid na gaige agus ahantas a hort gan dat de Pádraig chénach mar sé testáilúig ach ahantas a hort dan obair agus an dín obair a dhéan Pádraig ar san na gaige. An féidir le insin dún faoi Pádraig go Cuanacháin agus gradam Pádraig go Cuanacháin bhí mé hain in mo bhall de Gael-Taca nor bhí craobh maiile a clé nó agus dibrig mé le Pádraig agus tána go mar bar freisin, you know. Tá sé soléir dumsa am thorm se hain go raibh Pádraig go Cuanacháin mar an gníomhre Gaeilge is fear a bhí an riomh sa tíir seo, you know. Caafar go raibh meas ag eán Gaeilgeoirí Gaeilgeoirí i lúiseach na Gaeilge ar híos a gCorcaigh an raibh. Cinnte socha an trú is módomsa ná níor bhólas le Pádraig riamh ach tá tríis annachchuid scéalteach freisin dúir dalrah fear a bhí ann le sprid úntach ann a bhí an ann na spreaga bhí creidir úntach ag a Pádraig insantanga agus I miocht na tanga agus de léirigh sé sin láí léana a go dibre. An sanna socha sin can éh gur heasta going an gradam churhhan cé nach raibh Pádraig riamh a leir ahantas nó éon mar sin agus bhach sé dáach isige ach ag an am géana heasta going rodégan si gomach ann seasta mar just mar ahantas san obair sé rih seo agus an obair tá míad na dhéanamh inis ar son Pádraig agus ar son gcuoine air agus an obair sé agus tá gachéine hagan gotí aber an searm leis nar hamid a tuairteach an gradam agus mar sin de I gcónaí tagan clown Pádraig fós bín si sásta bín daoine caint fé cloisian na gnóna nua fé so Pádraig fós beoling a buchasí agus tá sin rud a sochtaí dúin.
Tá. Ceam se go raibh go bhfuil an obair is simú a ghéon sibh ná an obair leis na tógálaí nó na ábráirí, agus an cuid den tír tá inis le blianta roinnt blianta in nuas tá orbití cónathe státííochta anna oscuilge agus is de bhar páric obair páric Cuanacháin ach go háirithe ceapan sé táid ag feicáil an obair seo, céimhéid anamnacha a bhfuil orbití a bhfuil anna oscuilge ag gcócaí go liscut. Níl an figúr sin nach darn farir, I mean, cinnte hí Pádraig de hir a scríomh agus a leabhar leis na forbaitheoirí chuir sé brúr ho cinnte ach just hí an cíige le tuiscint gomach sé an montáiste ag na tógáilethe agus an físe bhíige ná dá gurfa an Gaelach mar hapla is tátaíochta gomach cuma a bhd níos fearr agus sin an rud a léirigh sé go practicúil do riine gomach cuma gomach measa go daine an Gaeilge agus bhí agus annachchud na tógáilethe móra aber bhí I mean 6 nó 7 nó 8 blianta hen bhí de tógant tithe na héanláid agus bhí annachchud is táit nua a tacht níos ná caiim rá ó hasig mis fos tas go té ó heh cuasaíach gníochtaide ní chaimid an méid céna iirt síos is a bhórmar hana aber inis is ríist an rud a chaimid ní smá na hain rodil inis soch na tithe príváidecha daine a háéis teach príváidecha hagad ach fós sin mar hard a chud an oberhaar siúla go Pádraig mar ví sa fiochan siad an lista láháin gachéan áit brochfailte cahar conta charcií agus bhí aithna gom na stáit léir mar bhís tréis an tanam hort féinnar cé nach vis gom ag an amgur thugus an anam féinnar mar gro sé in Gaeilge agus tá an oberdientige agus leúna dé nor ha an féar chósaí agus go méid na tógáil he leúna dé haar neiste ríiste ag tógant tuthe go mé mína an carúla ríist. Rinne mé hain tjonskedal, líne níos má blin ó hin agus forsamach go bhfuil go raibh os cumna 200 orbití anamthe a scuige ag dulráiste fá beidir 2 blin, agus níl a lán in maiile a léas a príomhcar ach tá policy anamthe nua ag teachtas teach se. Tá sé go húntaach, I think cean ródathe ó héh sin ná chóla chunta na galí idir écht an san ar hosníidir san cosca chur an bhéirle bheith hán agus tá na cholaí chunta eilitréis leúnte sin agus sin an rud socha bhí Pádraig i d bháil tógáil ar fud na tíre agus is úntaach an rud é gohfuil an tan sin fachta goin go mórmhór im lá lia mar má sé sa príomhcathair orintanta lean sé go mén sé sa chud eile den dír ach an bbát sohí sé ar fud na tíre go dtí gur chuise go dtí an bríomhcathair agus úntaach an scéile éon rud mar sin éondal chun cín bhíoh Pádraig go gcónaí a bhábhar éon rud a chur an Gaeilge chun cín éon céim beag nó mór céim chun cín a bhí ann. Tá an policy sin ag teachtas a gcóirla carhhaile lé agus cóirla chundé baile lé has agus just tá níl ceistúáin eile gom faoi cuasaí Gaeilge ag gcóircaigh agus Gael-Taca. Tá an policy anamna sin seans go mé se teachtas a gcóirla car corcaí freisin an mé? Tá sean tá súla sin. Thula mé go raibh bhóta ar beidir mí ó hin agus gur glach na cóirí leis agus níos tá si dulráig tá bé ciste á lé an sin bé sé á lé ciste aigen sa cóirla car. Tá sin ag tarliú se? Tá sé go húnta camera a ggurcaightá an cóirla carach go mór bhábhar na Gaeilge tá isco Gaeilge anna gníomhacha Christágamide gobar san na Gaeilge an sao ggurcaig agus bíon míad na tuairt éon takeíoch nó éon chabhar gur féidirling agus sin rud is tochtaí is socha go bhfuil máthdaine ann máthdaine na húdarás go bhfuil fánar go bhfuil simachas a Gaeilge cairínte go mór linge an san agus muid a ddíraigh an Gaeilge chu an cín. Ok. Sin ionach Áine. Is rud mai is rud ionach go bhfuil Gael-Taca fós ar an bhód tréis bás Páirc Cuanacháin, Gur míle agus. Well, gur míle
gur míle mai go tú féin as seach ar an leir don céadú agus bé mé caiinseat a ríis aine so gur míle mai go trí agus slán go fáil, right? Fáiltear slán agus. Slán.